Faatalofa lava i lenei foi itula o le aso Samoa, aemaise mai le faafofoga o le faaopoopoga lenei o le tautua faifaipea a lau Radio Polynesia mai Apia. Mai le 15 faailoga o le lulu a le saili le amiotonu, lea na sei i le faaiuga o le vaiaso lea na tea nei, e na o le toalua lava tagata na manuia i faailoga pito i luga mai Samoa. Ae o le 10 o faailoga pito i luga ma le toatele o i latou i lalo ifo o tagata uma lava mai atunuu e mamao lea na manumalo ai. E aofia ai le faailoga muamua o le Toyota Land Cruiser 2025 lea na manumalo ai Netana Papatoetoe i Niu Sila. O le faailoga lona lua o le Hyundai Creta o le 2026 lea na manumalo ai DJ o Hawaii. Faailoga lona tolu e $30,000 manumalo ai Faanunu Felauai o Magele i Niu Sila. Faailoga lona fa e $24,000 lea na manumalo ai Manu Taoso o Anchorage, Arkansas i Amerika. Faailoga lona lima e $20,000 lea na maua e Komisi Talavave o Brisbane, Ausetalia. Faailoga lona ono e $14,000 lea na manumalo ai ia Aileone Tuiafiso o Brisbane i Ausetalia. Faailoga fitu e $10,000 na manumalo ai Galulolo Motunuu o Melbourne i Ausetalia. Faailoga numera 8 o le 8,000 manumalo ai Sauaso Oloapu o Wellington i Niu Sila. Faailoga lona iva e 6,000 Tusi Leota o Wellington. Faailoga lona 10 e 5,000 lea na manumalo ai ia Vaoalii Tolepai o Canberra, Ausetalia. Faailoga 11 e $4,000 na manumalo ai Alo Magele i Niu Sila. Faailoga 12, 3,000 malo ai Fua Kaleti o Magele i Niu Sila. Faailoga 12 e toatolu, $3,000 Queenie T mai Malie. Faailoga 13, $2,000 o Alisi Pauli. Faailoga 13 e 2,000 Mary Anne Crichton o Tafuna Amerika Samoa. Faailoga 13 o le isi $2,000 lea na maua e Saina Sainifua Bay Area, California. 14, faailoga lona 14 na e 1,500 lea na maua e Lama Tagaloa Brisbane, Australia. O le faailoga 14 o le isi e 1,500 na maua e Tausaga Sa o Niu Sila ma Tuanai. O le faailoga 14, 1,500 maua e Malu Suega Tafao o Vaiteleuta i Samoa nei. Faailoga lona 15 e $1,000 lea na maua e Avau Leuele o Brisbane i Ausetalia. Le isi faailoga 15 e 1,000 maua e Roach Semau o Sini i Ausetalia. Le isi faailoga 15 e 1,000 maua e Selafitia o Otahuhu, Niu Sila. O le isi faailoga 15 lea na maua e Letoi Hansel e $1,000 foi. Ae mo i latou uma lava ua faamanuiaina e fesootai le Komiti o le telefoni 735 6383 mo tou faailoga. I nisi o tala, ua maea faalauiloa ai nei le faitotoa e tasi mo faamatalaga uma a le Malo ae o ana auaunaga talu mai le faaiuga o le vaiaso. O le faamatalaga faalauaitele mai le Ofisa Faasalalau o le Malo, o le faaiuga o le vaiaso na tea nei lea na faalauiloa aloaia ai lena faamoemoe i le potu fono o le Tate i Sogi. O le isi lena taunuuga o se vaega o le saunoaga a le Minisita o Fesootaiga ma Mea Tau Tomai Faaonaponei, le Afioga Agaseata Tanuvasa Valelio Tanuvasa Peto, i le taimi o le fono a le Palemene na tea atu. I le isi lea o vaega ua ausia mo le agai i luma o mea tau tomai faaonaponei, o le One Government Portal, po o le faitotoa lea e tasi e faaui uma ai mea tau faamatalaga mo tagata Samoa, le aufaipisinisi ma aufaigaluega a le Malo. O le a faigofie ai ona maua faamatalaga mo ofisa eseese a le Malo e pei o le taulai uma i ai o faamatalaga ma auaunaga, lagolago le aufaigaluega a le Malo mo faamatalaga e manaomia mo latou galuega faatino, ae o le maua ai o avanoa i faamatalaga e toe faapoto atili ai. Maua ai o faamatalaga faasoloatoa 24 itula 7 aso, e le toe tauō ai i ni ofisa e fesili, ae o le agai i le atinaeina o Samoa i le lumanai. O lo o galulue faatasi ai le Ofisa o le Komisi o Tagata Faigaluega a le Malo, le PSC ma le Matagaluega o Fesootaiga ma Tomai Faaonaponei, faatasi ai ma le sao autu mai Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta ma le Matagaluega o Tupe. O le isi laasaga o le faatino o auaunaga i luga o fesootaiga televavave e pei o le faatumu ai lava o talosaga ma faaulu ia auala ai faamatalaga manaomia, ma faasolo atu ai lava ina mafai ona faamaonia faamaumauga i luga o fesootaiga televavave pei o talosaga. I faamaumauga lata mai o tagata taunuu i lo tatou atunuu mo le masina o Setema 2025 e 20,974. Ua pau ifo i le 8.7% i le masina i luma atu o Aokuso 2025, peitai ua 2.6% i le masina lea o le 2024. O le tele lava na malaga mai vaalele e 94.7% o le isi vaega na o mai vaasami. Peitai, o tagata asiasi mai i Samoa i le masina lava lea o Setema e 15,790 ma faamauina ai le faaitiitia i le 9.8% faatusa i le masina i luma atu o Aokuso 2025. Ae mo le masina o Setema 2024, sa siitia i le 8.6%. Na faamauina foi le aafia o le aofai o tagata asiasi mai talu mai le 2016 i le 2025 ma le aafiaga o lena faitau aofai i le taimi o le faamai o le Koviti-19 ia Setema 2020 i le 2021. Ua faamauina o tagata asiasi mai lea o lo o numera silia ai tagata taunuu i le atunuu. Tusa o le 69% po o le 14,470. Tele o i latou o tamaitai, 7,536, nai lo alii e na o le 6,935. Faatalofa atu i lenei foi vaega o le taeao ua foi le maimoa mai e le tatou atunuu. Lea ua oo mai le tatou faasologa i le tatou faleia. O le taua o le mea lea, ia aua le maimoa mai a le tatou atunuu, ia aemaise foi o tatou i atunuu mamao. Manatua foi, o le tele lava o nisi o tatou i atunuu mamao, e i ai le mea foi lele o mea o oso malaga, a, ia e fai mo mea o kulaia ma mea faapena e momoli atu ia mo nai o tatou aiga o lo o faamuli mai. A o se silasila lena i le tulaga o lo o i ai taumafaiga a le au faatau i'a i lenei aso. Ia o i'a eseese, ta te le iloa le mauigoa o isi mau i'a eseese, o ume, o fuga, o alogo, o ia ma le tele o tatou ula sami, ia o atu, ia o mo mea o o a o isi a tatou ituaiga i'a ia se kai mea le leaga ai le fagota a ia la ua silasila atu i isi a tatou taupone ma isi a tatou taualogo i le la itu pito i uta o le tulaga taoto na o lo o i ai le Aso Toonai lava ia i inei i Samoa nei, ia aemaise le mamalu o le atunuu e faatau i'a. Ia, e le iloga na tele tele. Pau le aso le tele na tilotilo e tele na, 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 na tele ai le mea lea, o le aso sa. Sa lava ia le taeao ai pei ou te iloa o le o le o le taeao o le aso sa e tele na, na pisi ai ia le au faatau i'a. I'a eseese pei o le matu, ia o le sugale, o le fuga, o le mataeleele, o le une, ia ma isi lava ituaiga i'a eseese. E peiseai la o le aso sa ae tele na tele le au faatau i'a. Ma ua silafia foi e le atunuu le tulaga i le aso e aemaise lava le aso sa aua e tele ina fufue toanai, ia aemaise foi o i'a e faaaogaina aua foi le fofoga taumafa o le tatou atunuu, o le fee, ia ma le anoanoai o isi ituaiga i'a eseese. O le vaaiga lena i le tulaga o lo o i ai le tatou fale i'a i le taimi lenei, ia aemaise le maimoa mai e le tatou atunuu e le gata i Samoa nei faapena foi atunuu mamao. O le taua, e te silafia ai le tulaga o lo o i ai mea o lo o faagasolo ai polokalame i fuafuaga fetaaloloai ai le atunuu i lea aso ma le aso. Tai pei foi la o le aso lenei, ia lea e taumafai atu ina ia avatu nai ia vaega. Ia, e aoga foi la mo i latou o lo o faapena ona mafuta mai totonu o aiga. Ia la faasolosolo atu lava, lea ua uma le tatou vaega lea o le tatou maketi o ia, ae aua ne i misia, faapena e te maimoa mai, o le tulaga lena o lo o i ai ia le tatou fale i'a i le taimi nei. O le isi vaega taua, o le mea foi lele e le tatau ona fagotaina se i'a laitiiti, e le fetaui ma le fua. O le vaega taua lena o lo o aumai ma momoli mai foi le feau lena mai le tatou Ofisa o le Faiga Faiva. Ae o le a faagasolo pea le tatou polokalame, masalo o lea o le a uma, o se vaaiga lena i tulaga i tatou isi a tatou ituaiga i'a o lo o maua i le sami, vaevae i Tulafono mo le laiti faatapulaaina o figota. E oo foi la i figota lea pei ona i ai alili ma isi figota, aliao ma isi, na ua i ai lava le fua. Ua i ai lava le fua e tatau ona fua ai. Ia pei ona maimoa mai le atunuu lea e taumafai le susuga ia Taise e pue atu. O totonu foi la i i, o lo o i ai lava ma le faleaiga ia, ou te iloa e fetaui lava mo le vaega foi o le o lo o latou lagona foi le fia taumafa ia o lo o i ai le faleaiga o lo o i inei. A o se toe vaaiga lena, tele le pau malo, tele le logo, ia o fuga ma isi ituaiga i'a eseese o le ume. Ia, e mafai foi a tele mai foi le figota, ia e faapena lava, e faapena lava ona faaaogaina foi le tatou fale i'a, ia e faatau ai a tatou figota. Ui o lea, o lea o le a faasolo le tatou polokalame i lenei aso, ia faatutu atu foi i o i le la itu, ia atonu o se aso foi toe foi mai laia, ia ma faalauiloa atu lava tulaga uma aua foi le tatou faalauiloa. A o le tasi le auga ma le faamoemoe, o le faalauiloaina lea o tulaga o lo o i ai ia le auaunaga ia a le tatou Leitio Polenisia e ala la i lana YouTube. Subscribe, share, ia pe faapena foi ona like. Ia ae faamalo tia Mara. Oi, ia tuu atu se, ia, o le tinā lena ia Mara. O le tinā lena ia Mara, ia tasi foi ua leva ona fai lana tautua. Ae fai foi lona, e fai si ona toalua ma si ana fanau. Ia ae manuia tele lenei aso. Ia o le tulaga lena aua le maimoa mai le tatou atunuu. Ia a faagasolo o le tatou tafaoga ma si a tatou eva. Ia faagasolo i lenei foi taeao o le Aso Toonai. Ia a o faapena ona i ai le tatou atunuu, ia i polokalame faataoto faatauga, ia ma fuafuaga, ia aua foi le alo atu, ia mo le Aso Sa Paia o le Alii i le aso a taeao. Ae manatua, ia pei lava ona ou fai atu, aua ne i galo ia te oe, e tatau ona e like, ia subscribe, ia ma share foi, ia i le tatou YouTube. Ia faapena lea, ia ona tatou maua polokalame uma, ia e tauala atu i luga o le tatou page a le Radio Polynesia. O tala fou na lau Radio Polynesia mo lenei itula, se faaopoopoga i le taimi lava lenei i le aso a taeao. Ae faasoifua ia.